Hallelujah. Verse 21. Uthixo weva ivumba elithozamisayo, wathi uYehova enhliziyweni yakhe, andisayi kuphinda ndilitshabhise ihlabathi ngenxa yomuntu, ngokuba ukuyila kwenhliziyo yomuntu kubi kwasebutsheni bakhe. Andisayi kuphinda ndizibhubhise zonke izinto eziphilayo njengoko ndenze ngako. Hallelujah. Ugodwa uselula. Malibonke igama lenkosi. Umthi ugodwa uselula. Xa sewumdala awugobeki. Kodwa noSathana usebenzisa the same strategy. Udestroyer besavela. Malibonke igama lenkosi. Afaka ububi ngaphakathi enhliziyweni yomntana esakhula. Akakhathali nokuzelwe umfundisi, akakhathali nokuzelwe umuntu oshumayela ivangeli, kodwa uSathana into ayiqondile uqonde ukudestroya. Hallelujah. Lapha uNowa uphuma enqanaweni. Hallelujah. Abantu bachabalele ngenxa yesono. Ububi baye banyuka bafikelela kuThixo. Wakakwazi uThixo ukunyamezela ububi babantu. Hallelujah. Wathi kuNowa, Nowa, zakhele inqanawa, malibonke malenkosi, ozayizisindisa wena nendlu yakho. uNowa wamamela ilizwi likaThixo, wazakhela inqanawa, malibonke malenkosi, wasinda uNowa. uThixo njengoba thethile yaletha imvula, wachabalala wonke umuntu, abantu babhubha, wasinda uNowa nefamily yakhe. Hallelujah. Now apha amanzi athothile, uThixo wavula inqanawa. Hallelujah. Bayaphuma uNowa wenza umbulelo kuThixo, wenza isibingelelo, uyasinyusa. Hallelujah. Uyabonga kuThixo ngokuba ebasindisile. Lithi izwi lenkosi, uNowa esanyusa isibingelelo, uThixo sezulwini uthi kuvivumba, ilivumba lesibingelelo, uvivumbe linuka kamnandi. Ithi iBhayibhile elithozamisayo, uvivumba elithoka mnandi. Wathi uThixo kuNowa, ithi lentetho uThixo wathe enhliziyweni yakhe. Hallelujah. Verse 21. uThixo weva ivumba elithozamisayo, wathi uYehova enhliziyweni yakhe, andisayi kuphinda. Hallelujah. That is why kubalulekile xa umthatha uJesu umamkele ngenhliziyo. Kunabantu abavuma ngomlomo, uJesu akayeruthi, uYesu asikuthambise emlonyeni, kodwa phefumeka khona ufuneka ngaphakathi enhliziyweni, ngoba uJesu le mithi bayithethayo wathi enhliziyweni yakhe. Hallelujah. Andisayi kuphinda ndilitshabalalise ihlabathi ngenxa yomuntu, ngokuba ukuyila kwenhliziyo yomuntu kubi kwasebutsheni bakhe. Esemtshaya umuntu. Hallelujah. uSathane utyala imbewu yakhe yobubi enhliziyweni, akenzi ngaboni, akenzi ngakuthanda, but uSathana utyala imbewu yobubi enhliziyweni kwasebutsheni bakhe. That is why kudingeka usemtsha uthathe uJesu ahlangule ubomi bakho kwasebutsheni bakho ngoba isizathu. Hallelujah. uSathana kwasebutsheni utyala ububi, kwasebutsheni uthathe uJesu ahlangule ubomi bakho kwasebutsheni bakho. Enhliziyweni yakho kuhlale uYesu asindise impilo yakho,
Haleluya. 21 Andisayi kuphinda ngilichabalalise ihlabathi ngenxa yomuntu, ngokuba ukuyila kwenhliziyo yomuntu kubi kwasebutsheni bakhe. Andisayi kuphinda ndilibhubhise zonke izinto eziphilayo njengoko ndenze ngapha. uThixo wabona ukuthi apha ndichabalalise inkomo ezingenatyala, ndachabalalisa izinto ngenxa yomuntu. Andisayi kuphinda ndichabalalise izinto njengoko ndenze ngapho. Kanti uThixo enhliziyweni yakhe sekukhona incebo lendodana yakhe, seyikingile lento ukuthi khona indoda ezayifaka endaweni yomuntu. Akuphindi kufa inkomo, akuphindi kufa abantu, kuzafunyana wami afela abantu. Haleluya, haleluya. uThixo ubona lento kwasekutsheni ukuthi kwasemtheni thatha uJesu, usemthatha uJesu, ngoba xa ungamthatha ebutheni uSathane ukunika iipasili zakhe. Kunabantu ebutheni abalimeleyo kwasebutheni balinyazwa nguSathane. uThixo uyatyala imbewu, uSathane uyatyala ukhula kwasebutheni. Malibone igama lenkosi. Haleluya. Ufika lo mbuzo ovela la kwincwadi yeNdumiso chapter 119 verse 9. Uyabuza ukuba umfana uyakuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe. Malibone igama lenkosi. Uthi ngokuzigcina ngokwezwi lakho. Malibone igama lenkosi. Ebusuku ekhasino ndisazothetha le ndaba ukuthi khona into egcina abantu abatsha kwasebutheni bakho. Ikhona into enamandla, ikhona into engaphelelwayo, ikhona into engaguquki. Uthi kuthembele yona, uthi kungathemba ngenye into. Uhulumeni uxakekile, uzizamile inzame zonke ugovernment, kodwa wahluleka ngoba yikho into elethu umuntu. Uhulumeni uzikhuphile iphilisi, wathi mabaprevent abantu abatsha bazala kunjalo. Wakhupha icondoms, wazifaka ezinyaweni, wazifaka esikolweni icondoms. Ngoku kunjalo usaqhubeka kuyazalwa. Malibone igama lenkosi. Bayasilela ngezifo, kodwa ikhona into enamandla. uThixo ayithembile, uthembe izwi lakhe. Uthi uJesu xa ethetha ngayo ngoDavide, uthi umfana uyakuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe. Uthi ngokuzigcina. Haleluya. Ayikho into enamandla, ayikho into esinozigcina ngayo. Inye kuphela uThixo ayithembile. Uthi ngezwi lakhe wadala okungekho kwabakhona. Ngezwi lakhe kuphela zikhona zonke izinto ezikhona nje kungenxa yezwi. Uthembele uThixo. Akathembanga amandla ethu, akathembanga ubulumko bethu, kodwa bazomthemba izwi lakhe. Abantu bathi befundile bengogqirha, kodwa behlulwa sisono, bayatshabalala ngoku beyazi ukuthi iyabulala. Bayitya kunjalo ngoba yikho into enohlangula umntu ngaphandle kwezwi likaJesu. Haleluya. Ngokuzigcina. Haleluya. Awugcina ngumfundisi, uyazigcina wena. Awugcina ngutata, uyazigcina wena. Abazali bethu baxakiwe impilo yabantwana babo, kodwa wena xa uzigcina ngezwi lakho uyagcina kahle. Abazali bethu abayazi impilo esiyiphilayo, le mpilo ayiveli kuthini kodwa ivela kuThixo. Ngokuzigcina ngokwezwi lakhe qha kuphela. Ngokuzigcina, uzigcine ngekwezwi likaThixo. Wathi wasuka kulo nempilo yakho iyabonakala. Naxa
ungaziphethanga kakuhle kulimana wena. Xa uzigcinile uzawusinda wena, usinda ngokwezwi likaThixo. Uthi ke umfana uyakuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe? Ngokuzigcina ngokwelizwi lakho. Ndiyakuquqela kuwe ngenhliziyo yami yonke. Andiyikuquqela nje ngenyama, ndizise iinyawo zami, ndizise umzimba. Uthi ndiyakuquqela kuwe ngenhliziyo yami yonke. Kuyakumnceda ntoni na ukuthi abe khona kule ndawo, kodwa inhliziyo yakhe angaquqeli kuye uThixo? Malibonke igama lenkosi. Kodwa uthi kule ndawo uDavide xa ethetha, ndiyakuquqela kuye ngenhliziyo yami yonke. Ungamkhonzi uThixo hafu, ungazinikeli kuThixo hafu, ngoba xa wenze njalo uzangasindiseki. Xa ungasindisekanga uzawunyelisa ivangeli, ivangeli ithukwe ngenxa yakho. Kanti uzinikele hafu, awuzinikelanga ngokupheleleyo. Haleluya. Malibonke igama lenkosi. Uthi ndiyakuquqela kuwe ngenhliziyo yami yonke. Musa ukundilahlekisana nemithetho yakho. Ndiyibeke intetho yakho enhliziyweni, ndiyibeke intetho yakho enhliziyweni yami, ukuze ndingoni kuwe. Iwani bazalwane kuyanceda umntwana kaThixo ukuthi angoni kuThixo, ukubeka intetho kaThixo enhliziyweni yakhe. Inhliziyo yomzalwane yomntwana kaThixo ayigadwa ngabefundisi, ayigadwa ngabazalwane, kodwa igadwa lilizwi elingaphakathi kuye enhliziyweni. Abafundisi ababikho xa ulele, kodwa izwi likhona liyakhanyisa. Izwi libe lihlaba izihlaba enhliziyweni. Ilizwi likaThixo libe likubonisa uburongo. Izwi likaThixo libe likwenza uguquke, libe lihlabayo. Lithi izwi lenkosi liyahlaba lahlule. Izwi likaThixo ligobhoza inyama, ligobhoza amathambo, lifike enhliziyweni. Haleluya. Alibonke igama lenkosi. Lapha kuthethwa ngomfana ukuthi uyawuqaqambisa ngantoni umendo wakhe. Ndicela sijonge indaba ithini ngentombi. Haleluya. Incwadi yabaseKorinte bokuqala chapter 7 verse 30. 1 Corinthians chapter 7. Sivi intombi kuthwale ngayo. Siqale pha ku verse 32. Ngenze Nkosi iwe enhlophe ngenze Nkosi chapter 7, 1 Corinthians chapter 7 verse 32. Hallelujah. Hallelujah. Uthi apha xa ethethe uPostoli Paul, ndithanda ukuba ningabi naxhala. Hallelujah. Umuntu ongazekile, umuntu ongatshatile ukhalela izinto zenkosi. Haleluya. Ukuba inkosi ayikhonza kanjani. Kunabantu abathi bangatshatanga, bona abamkhonzela uThixo kuye ekhaya ezulwini. Kunabantu abanekhala lemitshato, abantu bazalwana abakhonzela izinto ezibonakalayo, izinto ezilimaza abantu. Akukona ukuthi bajonge kuJesu, kodwa xa ujonge kuJesu uyomelela. Into abawisayo kakhulu abantu abangazekanga, abangatshatanga, abakhalela izinto zenkosi.
kodwa uthi apha ndithanda ukuba ningabi naxhala. Ongazekileyo uxhalela izinto zenkosi ukuba angathini na ukuyikholisa inkosi. Haleluya. Ngoba uphila nje wena iwani ixhala lakho, ngoba awutshatanga, awuzekanga, awunamfazi, awunamyeni. Ixhala lakho linye ukuba ndingayikholisa kanjani inkosi. Haleluya. Uzigcina ngezwi ngaphakathi kwakho. Haleluya. Ufuna indlela yokukholisa inkosi ukuba ungayikholisa kanjani inkosi. Malibona igama lenkosi. Uyakhulu verse 33 uthi ke kwenzekileyo ke uxhalela izinto zehlabathi ukuba angathini na ukumkholisa umkakhe. Verse 34 umfazi nentombi akufani. Haleluya. Siphila kwixesha lokugqibela apho amantombi angazazi noba ngamantombi, lapho abathi betshakile bengabafazi bafuna uba ngamalady, bathi abatshakileyo bafuna uba zintombi, bathi abezintombi bafuna uba ngabafazi. Bathi kule ndawo akufani, umfazi nentombi akufani, soze futhi kufane. Xa ungakhambi umphilela uJesu intombi, uzathi sewungumfazi ufuna ukubuyela ebuntombini. Kaphilela uJesu intombi uve inkamisa nencasa yokuphilela uThixo uyintombi, ufakaze uthi ndiyintombi ndisindisiwe, ndiphilela uJesu, ndincedwa lizwi lakhe. Kuthiwa akufani, akufani. Yebo abantu ngoku sebefaniswa, abantu bahlele emhlanganiswaneni, akho izinto abangazenziyo ezenziwa ngabathathile, kodwa kuthiwa akufani. Umfazi nentombi akufani. Intombi engatshatile iphilela uThixo, ikhangela ukuba ingathini ukuzimkholisa uThixo, kodwa otshatileyo yena udingeka akholise umkakhe ukuba ngathini na ukuthi amkholise umkakhe. Akakwazi ukuthi bazalwane sele etshatile azokholisa inkosi eshiya umfazi equmbile endlini. Awukwazi. Kuqala endlini, inkonzo iqala endlini. Ngoba uzathi wena sewuthi ufuna lo mthatho usewufuna, sewufumene, ufuna ukuba free, uzibophelele life wakho. Akukho reverse gear, kodwa zonke ziya phambili, akubuywa ngamva. Malibona igama lenkosi. Ubanga abantu ufuna umthatho uzathi sewuphakathi uthi yena nguwe, akusabuywa ngamva. Uzawungcungcuthe kubomi bakho bonke. Xa uthe wangena emtshatweni ungeniswa zinkanuko, uyanqotshwa umzimba, unqotshwa ngezwi likaThixo. Ungangeni rongo emtshatweni uqhutywe zinkanuko, uzawuqala neenkanuko semtshatweni. Sixakene ngoku nemitshato yabantu abasindisiweyo, bayadivosa abantu ngokuba ninzi rate yabantu abadivosayo, babaninzi, bayakhula every day. Iyayinyuka ngonyuka, eyona nto ibuhlungu kunyuka ngerate. Kukhona bathi basindisiwe ngoba bebengene bene-expectations zabo. Malibona igama lenkosi. Xa efika kumtshato akuyiyo laa nto bendicinga yiyo, akusakwazeki ukubuyela ngomva. Zigcine mani, khonza uThixo ngakunasithukuthezi, mkhonze ubutsheki bakho, uyikholise inkosi ezinzulwini zobusuku. Uthi ungcwele wena, uthi ungcwele wena, uthi uthembakele, ngoba yona nto simkhonzelayo uYesu ubomi obungunaphakade.
intombi nomfazi ayakufana, akufani. Phila uJesu intombi, ungenzi ijudizi zobufazi uyintombi. Phila uJesu uyintombi, xa uyinsizwa phila uJesu uyinsizwa, ungenzi ijudizi zobutata uyinsizwa. Siphila kwixesha le-confusing. Abantu abasazazi noba bazinsizwa noba bangootata abazazi ngoba bayahlalisana besindisiwe. Kuqunywa amanyala ngoku. Abantu ngoku sekugunywa amahlazo xa bengena emitshatweni, sebeqale bangqamlana. Umtshato ungcwele, kungenwa ngobungcwele. Haleluya. Kufihlwa izisu, kufihlwa izisu, kufihlwa amanyala. Kuthi mabasesebethatha sebephala umtshato athi no, ayiyo lebecimba yiyo, ngoba wenze iduties zobufazi uyintombi. Intombi nomfazi akufani, insizwa notata akufani. Philela uJesu, liyezi ithuba uzawuxakana nayo. Uzathi xa ufikile uba wena uba insizwa, akusabaweleka kusadikwa kuyiwe emva kuphuyele ebheke ebunsizweni. Malibonge igama lenkosi. Uthi ke uverse 34, umfazi nentombi akufani. Ongendileyo, kuthethwa ngentombi apha ngoku, kuthiwa ongendileyo uxhalela izinto zenkosi, ithi xa igqitha ukuze abe ngcwele ngomzimba nangomoya. Haleluya. Ungabi ngcwele ngomoya kodwa umzimba ungcolile, ungabi ngcwele ngomzimba kodwa umoya ungcolile. Kukhona abantu abangcwele ngomzimba kodwa ngomoya uyazidla izono. Umoya wakho ujobhekile, umkhonze ngcolile. Malibonge igama lenkosi. Kodwa apha kuthiwa xa ungendile umkhonze uThixo ngomoya nangomzimba, ube ngcwele ngomzimba nangomoya, ube likholwa elibhalansi, ube bhalansi. Ungabi navalo, ungabi naxhala, umkhonzi uThixo, uthembeke kuThixo. Kunabazalwana abajonga abanye abazalwane ukuthi abazalwane abandiboni. Noba ungangabona ngabazalwane kodwa uyakubona uThixo. Ukhona owafa esiphambanweni efela impilo zethu ukuze sibe ngcwele ngomzimba nangomoya. Ungangabona ngabazalwane but uyakubona uJesu. Haleluya. Ongendileyo uxhalela izinto zenkosi ukuze abe ngcwele ngomzimba nangomoya. Owendileyo ke uxhalela izinto zehlabathi ukuba ngathini na, ukuyikholisa indoda yakhe. Yebazalwane, malibonge igama lenkosi. Uyayibona le nto ezithwalisa uxanduva umncinci. Kufuneka bangoku kholisa indoda yakho, ngoba xa ukholisa indoda yakho yintloko yakho. Ngoku wena uzawudinwa kukholisa indoda yakho. Ucimba ukhonza uThixo njalo, ngoba xa sewungenile akubuyamva yinkosi yakho. Funeka ngoku uthini? Uyikholise. Haleluya. Ndiba nosizi, ngoba abanye abantu batshata benenjongo ezirongo kambiqithi. Utshate ucimba uzawufumana abantwana, uThixo akubambe, awubambe umtshato, ungafumani bantwana. Ucimba ufuna omnye umfazi, akutshintshwa. Indoda funeka ibe mfazimnye. Xa zivela ii-challenges akutshintshwa, ayizosihlaba umfazi.
Uthi manditshintshe ndikhangele ezinye izihlangu. Umhlawumbe ndizawufaneleka. Ndizayifumana le ndiyifunayo kukudlalisa oko. Thathile. Ayikhona go back. Malibona igama lenkosi. Lokhu ngambona embi namhlanje uzaba for the rest of your life. Ngowakho. Malibona igama lenkosi. Ngoba yazi into eyifunayo. Uthi umhlabelelo sasihlabelele faith mission. Uthi ndingumfokazi lapha emhlabeni. Uthi ndifuna izulu ikhaya lami noma inkathazo zisendleleni kodwa ngizophumelela ngoJesu wami. Bazalwane uThixo simkhonzela ukuya ezulwini. Izinto zemitshato zigift zizinto esibhaselwa ngazo kodwa kudingekala inhliziyo zethu zihlale emitshatweni but kufuneka zihlale ezulwini. Kunabantu abathi xa befumene ezo zinto ipheli focus yezulu kubo ngoba izulu ebelifuna balifumene bamyeke bamkhonza balothi kuthiwa umfana uyakuqaqambisa ngantoni na umendo wakhe. Uthi ngokuzigcina ngokwelizwi likaThixo. Malibona igama lenkosi. Kuthi intombi engenileyo ikhangela uba ingamkholisa njani uThixo. Malibona igama lenkosi. Ibe ngcwele ngomzimba, ibe ngcwele nangomoya. Malibona igama lenkosi. Singamkhonza uThixo athuke uThixo ngenxa yendlela esenza ngayo. Uhlabelele uthi ungcwele kodwa uyayazi ukuthi uya WhatsApp. Ya WhatsApp afafaka za heart. Alibonga kama lenkosi. Usindisiwe njalo. Uyasheba. Akusheke kwelivangeli. Uthixo simkhonze yedwa. Uthixo simculi nanto. Uthixo bazana ancediswa. Akukhote bahlulayo. Xa usohlulwa sisono, hlambulula uthandazelwe, uthandaziswe, usoyise isono. Ngoba abantu abana usoyisanga isono siza kukhuphula emtshatweni. Hallelujah. Ayikho into enamandla ngathi livangeli. Uma umuntu ohlule ivangeli unjengetapile. Hallelujah. Kukhona itapile lithi babehlule uvuthwa umhlaba. Ungawuthenga umbane ulipheke soze livuthwe ngoba behlule umhlaba. Nekholwa elahlulweni ilizwi likaThixo noma ungayaphi ayikho into ezikuncede. Hallelujah. And xa sitshata bafana xa nitshata, hallelujah. Yekani le nto tshatela iifemeli zenu. Imitshato elawulwa ziifemeli. Xa utshata umntwana womntu ungamenzi intlekisa. Kungadlalwa ngomntwana womntu ifemeli yakho. Ngowakho akho ifemeli. Uthi kunenze nababanye, nabamoyanye, nabamzimbanye. Xa engazudifendwa nguwe uzawudifendwa ngubani umntwana womntu. Hallelujah. Amen. Masivale. Ndicela nje sigqibezele ngale ncwadi ka1 John. Bakhona abantu abatsha. Bakhona abantu abatsha. Abantu abatsha balikwatele. Hallelujah. Chapter 5. Sizofunda verse 17.
verse 17. Konke ukungalungisi sisono, kukho sono singasingisi khona ekufeni. Malibonke igama lenkosi. Kodwa xa siyiva le ndawo ithi bazalwane, konke ukungalungisi sisono phambi kobuso bukaThixo. Malibonke igama lenkosi. That means every day sikhangela indlela esingathi silungisane ngayo noThixo wethu. Sikhangela indlela esingamkholisa ngayo uThixo. Hallelujah. Konke ukungalungisi akukho sono sibhekele kulesinye. But isono sisono nokuba sesinjani na. Verse 18. Siyazi ukuba bonke abazelwe nguThixo aboni. Malibonke igama lenkosi. Abazelwe nguThixo. Abazelwe ngubani? That is why asifunda incwadi kaJohn ithi bonke abamukelayo wabanika igunya lokuba babe ngabantwana bakaThixo. Ithi xa iqalisa abazalwana bokuthanda abandoda, abazalwana bakazi, abazalwana namlilo bazelwe nguThixo. Now we are in the first John. Bonke abazelwe nguThixo aboni bazalwane, abazelwe nguThixo ngokutsha aboni. Bazelwe nguThixo ngezwi lakhe, bazelwe nguThixo. Alithethi ngabantu abahamba ikawa. Kukhona abantu abahamba inkonzo ngosindiso ngoku abazidla izono bengaphakathi ebandleni, ngoba ngokusathana kwenzayo ufaka ngaphakathi kwizono bazibekhona ngaphakathi ukuze kungabonakali mahluko phakathi kosindisiwe nongasindiswanga. Alithethi nge-church goers. Kukhona i-church goers but kukhona i-Christians abazelwe nguThixo aboni. Hallelujah. Uthi ke usuke athi lowo wazalwayo nguThixo azigcine. Hallelujah. Ozelwe nguThixo uyayingqina le ndawo ithethwa kuDavide ukuthi insizwa iyawuqaqambisa ngantoni nomendo wayo. Uthi ngokuzigcina ngokolizwi lakho. Uthi apha xa iphinde iqalisa kule ndawo layo uthi usuke lowo ozelwe nguThixo, usuka yena athathe responsibility yokuzigcina ngokolizwi likaThixo. Uyazigcina, uyathandaza, ufunda izwi likaThixo, awaluswa ngumfundisi, kodwa uyazigcina wena. Usuke azigcine aze ongendawo angamchugumisi. Alibonke igama lenkosi. Ungotheni wena uthukunyiswa nguSathane? Iphi ifeylephi ndima yini idlalileyo ukuze ungathukunyiswa nguSathane? Ungumavu avuke nje, umavu avuke uwiswa sisonke sisodwa. Wena wenza ntoni? Kunabantu abangazigcinanga abayiphila ivangeli careless, abazigcinanga ngokwezwi likaThixo, abazigcinanga baphila careless. Kodwa ithi wathi abazigcina ukuze uSathane angamchugumisi. Namhlanje uSathane uchugumisa, achugumise nabefundisi opasta. Ukuthi uve umfundisi uye wathandazela igelo, wathandazela wangena nasesonweni. Ngoba xa wahlulekile kukuzigcina uyinsizwa, uzabe usengumfundisi inyeliseke ivangeli ngawe.
ngoba usathana injongo ukuyicima ivangeli ibe ngathi ivangeli ayinamandla, ivangeli inamandla. Kodwa abazalwane baphila careless, abazalwane abathandazi, abazalwane abalidla izwi likaThixo. Malibonke malenkosi, abazalwane bazigcini akwazi usathana ukubakhulumisa ngoba bazigcinanga bona. Kodwa xa uzigcinile usathana akakwazi ukukhulumisa ngoba khoxa efika ufika ubiyelwe, ufika uhanqiwe ngoba lo muntu lo uzigcinile. Lo muntu uyayazi ukuthi nanini na usathana unjengegonyama eghumayo efuna ubana ngamqwela every day. Akaphulanga usathana. Umuntu wamkela uYesu, haleluya. Usathana wenza la verse, malibonke malenkosi, elithi ngomphefumulo owodwa emazulwini uyavuywa. Nasi nalo Sathana lapha emkhathini ngomphefumulo owodwa owahlukana noJesu uyacelebrate ezogwini. Kodwa xa ubona kaThixo esidina ngokwelizwi likaThixo, usathana akakwazi ukumchukumisa. Mjonge kuJobe manje, wathi usathana waya kuThixo eyokhalaza loJobe. Xa efika wathi uThixo uyadlisela ngomuntu ozigcinileyo. Wathi usathana uthi umbiyele nje. uYobe wayengalenzi iphutha, baletha abantwana bakhe babenza iphathi, abuyele kuThixo ayozihlambulula. Athi Thixo kusekwenzeka babonile abantwana bami ngoba uJobe wayezigcinile. Usathana akakwazi ukuchukumisa. Wathi usathana waya kuThixo, wathi uThixo hayi inceku yami le, noma ungayithinta uyijonge izani lahlana, kodwa ungawuthinta umphefumulo wakhe. Haleluya. Kulelo lithandayo kuJobe liphezulu lenkosi kwinto yonke ehlele uJobe, kodwa zabone ngomlomo wakhe. Abazalwane bangazigcinanga, uthi esehlelwa yinto izinto azikhupha ngomlomo wakhe ziyabonisa kuThixo, zimahlukanisa noThixo wakhe. Kodwa uthi umpostoli Paul ezintweni zonke ulelani. Usehlelwa zizilingo ulela. Amehlo akho athi ujonge uJesu, amehlo akho angajongi kwizinto odilana nazo, kodwa jonge kuYesu. Impilo yakho izokwazi ukuncedakala. Siyazi ukuba singabantwana bakaThixo, nokuba ihlabathi liphela lilele kongendawo. Verse 20. Ke siyazi ukuba unyaka kaThixo ufikile, wasinika ingqondo ukuze simazi oyinyaniso, sikuye ke oyinyaniso kuye unyana wakhe uYesu Kristu. Haleluya. Xa efika uJesu empilweni yethu, ufika sibuthakathaka, ufika sicinga ukuzithandela, kodwa ufike ingqondo entsha. Lithi ufikile unyana womuntu wasinika ingqondo. That means xa ungakholwa ingqondo awunayo yokumkhonza uThixo, ungazama ngamandla akho onke uzawufeyila every day. But once wamkela uYesu akafike phaka, ufika nengqondo ukuze simazi inyaniso. Malibonke igama lenkosi ebusuku nangamazwi enkosi. Haleluya. Usekhona umhlobo uJesu, kodwa ufuna abantu abazigcinayo ngokwelizwi lakhe. Akafuna abantu bazalwane namhlanje, abantu abazigcinanga ngokwelizwi lakhe. Abantu sebejamele ushumayela, abantu bajamele ukuphakama, bajamele ukuvela. Kodwa kunebe ngithanda yethetha kuJohn, uthi John chapter 3 verse
kuvela kodwa ku-private life bohluleka ukuzigcina ngokwezwi lakhe. Sathana futhi ukubahlaza. Balibonga balenkosi. Inye bazalwane ebusuku into egcina ikholwa, inye into egcina utata. Haleluya. Lizwi likaThixo. Lento ayiqala xa ungutata, uyiqala ebunsizweni. Uthi uDavide xa ethetha, ndikhe ndamtha ngoku ndimdala, andibona uThixo lisiyilungisa. Akalishiyi uThixo ilungisa, ufuna abantu abalungisayo. Xa urongi ubuyele enkosini, uguquke, ungenzi ngathi izinto zihamba kakuhle kodwa uyazazi urongo. Lungisa indaba yakho kuJesu. Cela unikezele inkonzo egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyathanda abantwana sizothandaza nje sonke. Cela sike silifunde lapha yabo Petro oqala ngegama lika Jesu. Amen. Sibheke emthandazweni. Sifunde ngqo emthandazweni. Funde lapho verse 22. Gama lika Jesu manje ngakhona umuntu ophethe lesizulu asikhawulezele chapter 1 Petro chapter 1 sahluko sokuqala Petro sahluko sokuqala verse 22 ngegama lika Jesu Kristu siqonde ngqo emthandazweni. Thank you, Jesus. Akekho sinethisayo. Yeah. Wakulalela iqiniso. Yeah. Ize lithande abazalwane ngokungazenzisi. Thandanani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo. Yeah, Psalm 23. Salizelwe kabusha ungangembewu ephelayo kodwa engapheliyo. Yazwi eliphilayo nelimiyo likaNkulunkulu. Hallelujah. Ngezwi eliphileyo likaNkulunkulu. Amen ngebantwana. Siyabonga kakhulu lenkonzo. Siyavuseleleka abantu abasha ukuthi xa uhlathwe ilizwi, xa uzelwe ngezwi likaThixo, uzelwe ngento enamandla kakhulu, uzelwe ngolunye uhlobo lwembewu, imbewu le engashabalaliyo, imbewu le engamuniyo, imbewu le emgcinayo umuntu omsha, imgcina umuntu omdala ngegama likaJesu. Hlambulula ngisho nemiphefumulo yenu ngokulalela nje iqiniso, ukulalela imbewu. Ngamanye amazwi izwi linamandla okuhlambulula imiphefumulo, izwi linamandla okusiphula okutshaliwe isitha egameni likaJesu. Izwi linamandla okusephula ukhula olutshalwa isitha uSathane egameni likaJesu. Ukuba izwi